Nakabidyo na Esang, oh. Yan si Esang, aligo at swimming. Oh, galing, oh. Tapos may mga toys pa, oh. Oh. Galing ni Esang, oh. Igo mag-isa, oh. Oh. Wala siyang kasama na liligo, oh. Dami niyang toys, oh. Oh, mamaya injection na naman siya, anti-rabies, oh. Asang. Galing, oh. Kararo mag-isa. Matawa pa, oh. Hindi, ligo ka na, Sam.